Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр. Дьэрэ бүгүн биһиги быһах оҥорор уолаттарга кэллибит. Кэлин кэмҥэ оттон эдэр уолаттар бу быһаҕына оҥоруунан дьарыктаналлара үрдээҕин элбээтэ. Онон манна Хунтаар уола уолаттары түмэн, эдэр уолаттары мунньан үчүгэй баайдык үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Кини аата буоллаҕына Александр Ивашенко диэн. Александр бэйэтэ буоллаҕына травматолог идэлээх. Дьэрэ, Александр, здорово. Здорово. Хайа, үлэ-хамнас күстүү ыргыар. Үлэ-хамнас аргыар. Ааска отто бэйэтэ бу Хунтаарга, Хунтаартан төрүттээх? Бэйэм Хунтаартан төрүттээхпин. Хунтаар бэйэтиттэн. Хунтаарга бараары бу дьэр киһини илэ тутан ыламмыт. Ващенко Александр Анатольевич диэммин Рублин ыһыахтыы бараары успейдаан кэллим үлэлээн баран. Дьэ тэриммиккит төһөр буолла? А так 2013 сыллаахтан үлэлээн хаҕалаабыппыт. Винокуров Николай Васильевич диэн Кэбээйи уус уола, ол кинилиин үлэлээн хаҕалаабыппыт. Онтон бастаан кооперативнай гаражтарга боксайын арендалаан үлэлээбиппит, хайаабыппыт. Онтон уһаай буолан дьиэ туттан иин баран манна кыра мастерской туттубуппут. Онтон дальше хайдан улахан гараж туттан мастерскойдаах гараж үөһээ анньанар сирдээх. То эдэр уолтар кэлбиттэрэ, эдэр уолтары ылан үөрэтэн, то быһах оҥоробут, хахалыы быһах. Эдэр уолтарын эмиэ хунтаардар. Эдэр уолтар эмиэ хунтаардар. Ото бэйэн хайдах Мин атаак ол Винокуров Николай Васильевич үөрэттэҕэ айы быһах оҥорорго. Уруккуттан уһанар этин дуу, холобур идэҥ олох атын дии. Травматолог быраас. Травматолог быраас диэн син биир идэтэ эмиэ слесарнай, эмиэ оҥороҕун, хайыыгын, киһини таҥаҕын бу этэргэ дылы адьаммыт киһини. Ол курдук. Сыһыаннаах оҕус быһах оҥорор диэн. Сөп, онтон интэн хаҕаланар дии. Онтон хаҕаланар. Бу Газовай оһох манна бастаан ититэбит, маннык быһан баран бу тимирбит 95 Х-18 диэн нержавеющая сталь. Именно бу маннык тимиринэн үлэлиибит. Тоҕо диэтэххэ бу биитин өр тутар уонна туох улаханнык тостубат, хайаабат. Кытаанах оҕус тимир. Оттон наһаа кытаанах буотах, наһаа хымнаҕас буотах. Олуһун ортотунан, олуһун манныгы сөбүлээн туттабыт. А то в народе медицинская сталь. Ээ диэ. Миэхэ чугас тигиннэ. Миэхэ чугас, онто манна таптайабыт. Таптайабыт. Молотка. Бу хаттан булан албыккыный? Бу Мэҥэ Хаҥаластан ылбыппыт. Бу гараж тутуллуон иннинэ бастаан молоккун туруораан, онтон ол тула гараж тутаан. Бу туспа туспа монолит куппуппут бетонунан барыта арматуранан бааллан турар. Онтон манна полировкалыыбыт, это чочуйан форматын быһах заготовкатын оҥоробут. Заготовкатын бэлэмнээн хайаан баран ол заготовкалары бу муфельнай оһоххо Ыыталлар дии заготовкаларбыт. Бу хаппыт заготовкалар бу маннык хатарабыт. Аа маннык киллэрэн үчүгэйдик. Аны хайыыллар температуранан термоциклирование диэн буолар. Били хаһы да улалын угай аһаҕат батта. Биири хайабаккалар хас да тимир быраҕа эдэр онно тутатына балталаан бараннар бу. Заготовкатын эмиэ ыланнар хаһы даҕаны ыланнар. Онтон бу хоско Тыһыынча температура да? Тыһыынча таха температура атыр. Манна полировкалыыбыт эти заготовкаларбытын уонна угун угун манна клейдаан иин баран бу угун манна оҕустарабыт. Сөп сөп. Отто бу олох ол кэмтэн хаҕалаан мунньуллан-мунньуллан кэлбит тэриллэр была. Аа, оннук ба. Онтон мантан атыылаһаан да. Бу чистай зона манна быһах угун клейдиибит, хатарабыт. Э Онтон бу бэлэм быһахтар бу тураллар. Биһи кыынын оҥорбоппут. Кыынын ити Марал диэн тириинэн дьарыктанар тэрилтэ баар. Ити кошелек, сумка ин оҥорор тэрилтэ. Аа, бар, бар. Ол тэрилтэни кытта ото үлэлээбиппит ыраатта кинилэргэ кыын оҥотторобут. Ээ. Бу маннык заготов ээ быһахпытын оҥорон баран илдьэн кинилэргэ биэрэбит, кинилэр бэйэтигэр подбордаан кыын оҥортууллар. Дизайннаан кыыныттан эмиэ тулуктаах буоллаа. Ну кинилэр кырасыабай иҥ гына оҥороллор, олуһун атыыга үчүгэйдик барар. Эдэр уолаттар олох баһылаатылар да? Баҕалаан. Түргэннэрэ эн үчүгэй. Эн үлэҕиттэн кэлэн Мин, мин обычно киэһэ өттүгэр уһанааччым. Үлэм кэннэ оҕолоргун уонна уонна бэйэм биэс оҕолоохпун. Айкы! Детсадым, оскуолам, кружоктарым, онно таһан хайаан баран киэһэ чэ хаам эрдэтэ сэттэ аҕыска кэлэбин. Онно таххан томанна уһанабын, сылдьабын, ону-маны гынабын. Сынньанабын манна. Үлэттэн күннээх түбүктэн диэбит Оҕото сылдьан уһанар үчүгэй баай. Оннук буоллаайыттан туора киһи дьарыктаах буоллаҕын. Тимиргитин хаттан аҕалаҕыт? Тимирбитин ити Уус Экспо маҕаһыынтан ылабыт. Ол Уус Экспоны кытта үлэлээбиппит ыраатта, то хаҕалыахпытыттан кинини кытта үлэлиибит, ол быһахпытын кинилэргэ эрэ туттарабыт. Биһи быһахтарбыт Уус Экспоҕа эрэ бааллар. Бэйэҕит туспа Уонна авторитет авторитет диэн группа компании баар массыына хапчааһынан дьарыктанар олор уонна заказ оҥороллор постоянно СВО ыыталлар биһи эмиэ ыытааччыбыт сэриигэ сылдьар уолтары поддержкалаан Оннук буолаа дии. Оттон иһин туох эрэ бэлиэлээххит дуо иһи көрөн улахан бэлиэбит суох. Бэлиэ суох дии. Уустар бэлиэлээх буолаллар дии. Биһи бэлиэлээбэппит. Оччо эйиэхэ буолла бу хобби көрбүт бу уолаттарга үлэлэр була. Хамнастаналлар. Уолаттар хамнастаналлар. Хобби курдук хаҕалаабыппыт онтон уже Билигин толору току барта баар. Баар. Толору хааччыныы. Постоянный заказчик ол Уус Экспо сразу дьон кинилэр утара атыылаһан ылаллар. Сразу. Хас быһаҕа дьэбит оччону ылан уже кинилэр бэйэлэрэ атыылыыллар. Бачча быһах наада диэн эппэттэр да. Это бачча баар ылаҕат ту дииттэ. Или оҥордугут Это оҥордугут эрэ дьэммиэрэбит. Онно постоянный заказчиктар бааллар. Эмиэ оптом заказтыыр дьоннор. Ээ диэ. Ону хайдах булбуккунуй? Бастаан оттон биллэн турар батарарга ыарахан буллаа. Бастаан ото ыарахан, онтон уже этэргэ ылы этэрбэс радио диэби курдук дьон истиһэн билэн уже заказтаан киирэн бараллар. Уонна хөбүлүөхтэрин наада буолаабыт да. Хаачыстыбатын иин көрөллөр, сытыы дьэһдьэргэ табыгастааҕын көрөллөр, бэтте. Онно истиһэннэр Эй, бу ханнык Булчуттар иин ылааччылар. Бэйэҕит туспа туора ньымалааххыт дуу эбэтэр? Улахан туох, улахан туспа ньымабыт суох. А би именно бу тимиринэн. Буочар, буочар диэбит курдук. Бу тимиринэн обычно Алтон 5Г диэн тимиринэн үлэлииллэрди. Или Х12 МФ диэн. Ол Х12 МФ наһаа хатан буолар, олуһун кэнники тостор иин буолар. Олуһун биһи бу тимири сөбүлээбитим, олуһун наар бу тимиринэн үлэлии сатыыбын. А то дьон туттарыгар удобунай олуһун. Үксүн дьон тугу баҕарарын хайыыгым. Оннук Чи хахабыт быһаҕа холобур бэйэҕэр хытыытын өр тутар. Холобур үс иин тайаҕы хытыылаабакка эрэ хүлэллэр. Ону 65 г холобур хыппаан хаалааччы. Хытыылаа да хытыылаа буолан холобур ону мантыгын туттарга удобно. Онно дьэбиннирбэт холобур дьоннор билэр дьоннорум хаас бүтэрэн баран күһүн бүтэрэн баран хайын булааччылар ууга ыһытан хайаан туох да буолбатах булааччы. Үчүгэй тимир эбит Үйэлээх буолаа дии. Үйэлээх буо. Оннуттан элбэх тимири боруолаан баран. Аа, боруобалаан бу. Манна опыт оҥорооччубут, хайааччыбыт. Ото туохуйун кытта үлэлээн көрдүҥ дуу? Били сахалыы ньымаларын кытта өбүгэ үгэстэри. Аа, уһааран иннэ. Уһааран. Оннукка тиэликке. Оннукка хайыыликпи. А то этэргэ дылы бириэмэ да курдук буолар Дамаскайы боруобалаан көрүөхпүн баарабын. Хайдаары бириэмэ пока тиийбэт. Онно быһахтан атыны пока оҥорор иликкит Раз. Туох вездеход оҥоро сылдьабыт. Бу бу кыһын икки вездеход оҥордубут. Ээ, инна рамата Чё туох механика өттүгэр эмиэ инженер өттүгэр эмиэ үчүгэй ким это. А то бырааттарым үчүгэйдэр бу. Эн идея беран да. Оннуттан үчүгэй уонна. Помещение туох. Дьиэ уот баар буоллаҕа. Таам үллүүргэ ол булаабыт да. Условия оҥорон биэрдэххэ. Куорат иригэр уотугар дьиэ булар ыарахан бу. Онно бэйэм дьиэм таһыгар баар эмиэ үчүгэй. Таххан таахытыахтааҕар таххан уһана сылдьаҕын. Иллэҥ кэмҥэр диэ. Иллэҥ кэммэр. Оҕолорун төһө улаҕаттай? Улаханым 13-тээх, кырам кырам 8 ыйдаах. Ээ, оҕолор оскуола аастаах оҕолорбут да. Ото туох Улахан сэттис кылааһы бүтэрдэ. Онтон Уол дуу? иккис уол. Һин хайы хыстык курдук да көрөр истэр. Ото көрөр истэр. Улаханнык хыстаһатаабат даҕаны. Дeme сорук боллур буолар. Инструменнэргин хантан булаҕын талаҕыын? Бартым мантан атыылаабыт үксүн. Дьэ бу угун карельскай березаны эти Москваттан заказтаан ылабын. Карельскай хатыҥда. Карельскай Карелия хатыҥа. Бу уруһуйа туох курдук, удьурҕай курдук буолар. Ону обычно хабыһаан били атын маһынан оҥордоххо лааччылара суохтоо диэтэххэ дьон үөрэнэ аалбыт били удьурҕай курдук уруһуйдаах буоларыгар. Онтон мантыҥ били удьурҕай курдук уруһуйдаах гынан маан хатыҥ бу. Ону хатыҥа эмиэ үчүгэй кини кытаанах били удьурҕай ымнаҕас туох адьанаа дьарыйым буолааччы. Онтон мантыкаҥ Эмтэриэн хааларын. Эмтэрийбэт хайаабат улаханнык тостубат иин. Онтон удьурҕай били баастаах иин буоллаҕа тостон хаалааччы бааһынан. Ол аата күҥҥэ төһө быһаҕы чочуйан таһааран? Араас. Хаама элбэх ыйга 300 хас эрэ быһаҕы оҥорбуппут да. 300 оҥорбуппут быһылаат. Февральга этэ да? Февральга. Бу Александр эмиэ Хунтаар. Хунтаар. Икки Хунтаар уол уонна биир Чурапчы уол Үс Хунтаар. Үс Хунтаар дии. Биир дойдулаахтаргын оччоҕуна хайа түмэһидэр эбиккин баттабын. Ону хайдах билэҕиний холу сыһынна айан оҕустарын? Ото кэлэн бу хааска бэйэтэ оҕо сылдьыаҕыттан тимир таптайа сылдьар үһү. Наар ону-маны чочуйан көрө сылдьар үһү. Онтон бэйэтэ быһах иин оҥостубут эбит. Ону биир табаарыһым кэпсээтэ. Кэлэ сырытныйга манна кэлэн көрдөҕө хайдах оҥорорбутун онно үлэлиибин да диэн уже сразу ылсан үлэлээн киирэн барбыта. Тэһин сыһыаннааҕа биллэр. Мииннээх түргэнник оҥорор холобур. Оны инни баанньа сылдьар. Баанньа хайдах кэлбитэй? Баанньа Хааска бииргэ төрөөбүт убайа. Ээ дьэ. Уонна бырааттара баар өссө. Ээ бары биир ыал оҕолоро. Онтон кэлэн Уһааскаҕа кэлэн көрөллөр бу ыалдьыттыы кэлэн биһэм үлэлиибит да диэн үлэлээбин этээм. Бэйэн оттон эрдэ оскуола иһин хыстар хыстар этин дуу? Туора ону-маны оҥорууга. Дьиэ таһыгар ону-маны оҥороҕун. Тыа оҕотун курдук. Тимир миэнэбиттэн хаһан өйдөөбүккүнүй? То 13 сыллаахтан уже дьарыктанан киирэн бардахпыт. 13 сыллаахтан ол Винокуров Винокуров Николай Николай диэн Николай бэйэтэ мастерской оҥостон. Ол иннэ быһа оҥорон көрөөччү муохтаатыла. О, а так интерес баар этэ. Оҕордахпыттан быһах берлоктары мунньар этим. Выставкаларга эн наар көрөөччүм быһахтары. Бастаан били быһаасыбаккын просто көрөҕөн онтон аадьуо бэйэҥ уһанан киирэн бардахпы билэн киирэн бараам. Төрүттэргэр иин бааллар да? Төрүттэрбэр тимир уустара суохтар быһыла. Кимнэ ол тимиринэн дьарыктаммыта диэн кэпсээбэтэхтэрэ. Чоон олох бэйэҥ туспа холлаа истээх буолдуҥ да. Суол ис тэлэҥҥин хайдыр. Бастаан тэрэнэргитэ ыарахан баҕа Онтон мантан инструмент көрдөөн. Улахан ыарахан. Николайга баар этэ дуу? Николай билэр бу туох наадатын ханна баарынын. Манныгы манныгы ыл диэн үбэлиир буолар. Аа, манныгы ылыахха, оннугу диэн. Разылан үлэлээн киирэн барбыппыт. Помещение туох ыарахан этэ. Наар арендаҕа сылдьаҕын, туохха сылдьаҕын. Хаччы килэргэ ыарахан буолар. Ханныраатын сиргэ баар, барыаххын, кэлиэххин наада. Блин, холобур, дьиэм таһыгар баара үчүгэй баай. Таххан. Арыт манна уһаайба барааччым да куорат. Манна киирэн уһанаҕын, киирэн аһыыгын, таххан сылдьаҕын. Опускун кэмигэр иинда. Опускун кэмигэр. Наар дьон кэлэр барар, соседтар наар киирэллэр. Киһи аралдьыйар наабына. Оттон кэлэн үөрэнэ дьоннор бааллар, баҕалаах дьоннор бааллар. Ото үөрэниэхпит дииллэр наар уонна ким да кэлэн пока үөрэнэбит. Это эмиэ бириэмэлэрэ Ымсыыраллар бу истэригэр. Для себя иннин ото билэр уолтарым обычно обращайся гынааччылар. Быһахпытын ылан көрүөххэ Быһахпытын көрүөххэйин бу кирибичиэн халабычыйын. Э онно маннык туора. Эти элементы ковки диэн. Бу именно таптайыллан оҥоһуллубутун бэлиэтэ. Любой тимир ылан чочуйан эбистэххинэ быһах буолаалар буоллаай. Ону именно тапталлыбыта бу манан көрөҕүн. Ону быһаасар дьоннор быһаасаллар. Арый буочара буочара оннук майгыныы это эһиэнин буоллаҕа диэбэт ман. Быһахтаргыт наар маннык туохтаах буолаллар да. Маннык буолара. Элеменнээх Аны орохтор сөбүлээбэттэр тоҕо маннык харалааҕы. Дефе кииннечилere бааллар. Быһааран Быһааран биэрэҕин. Туох өттүнэн дизайнын өттүнэн чөбайды көстөрдө. Хайдах эрэ бу туох курдук дии олоор. Манна баппаҕай хуола түспүтүн курдук дии. Кыыл хуолан иин курдук олоор. Көстөр бу хайдах эрэ. Онтон бу ставка оҥорорбут диэн били манта маһа эмтэрийбэтин диэн. Үйэлээх буоллун диэн. Былыргы быһахтары көрөөччүгүт да били маннык тугунук курдук буолаабыт буолааччыбыт. Эмтэрийэн инник Эмтэрийэр. Сорохтор муос иилэллэр да. Кырдьык туох курдук эбит Уонна бу тугунан эрэ кырааскалаан биэрээтэ. Марилканнан. Марилканнан диэн. Онно полировкалыы. Билин вакуумна ин диэн тутталлар баахты. Сорохтор. Били куддары иҥэрэллэр. Бу маннык мораллар маннык кыын оҥорон биэрэллэр. Ээ, харысхаллаах. Харысхаллаах. Бу маннык кыыны биэһэри оҥотторобут. Аа, диэ. Эй, биһи маннык эмиэ таптайыы. Бу баанньа бээтигэр оҥостубут быһа. Бу яблоко маһа. Аа, диэ. Атын ньыгы. Бу Мишева икки тух ставка курдук оҥорбут да. Тиминнэ. Биир тух Красоталаах. Плотно киирэр, түспэт. Дьон үрүн астынар диэ. Подарокка эн үксүн ылаллар ону. Кыына төһө кыраһыабай буолар ону сөбүлүүллэр обычно. Оннук бо. Бэлэххэ да. Уонна бу туга үчүгэй тутааҕа буоллаҕына туох эбит? Карельскай Уһун уһун дии. Киһи диэтиэр маны. Шавайдык олорор. Уонна бу түгэҕин эмиэ тугунан эрэ клейинэн хайаан биэрээтэ. Э, полировка. Э, полировка да. Дар олох лаах курдук. Лаахтаммы курдук түгэҕэ. Атын дьон быахан көрөҕүт дуу? Көрөн аха. Үтүктэр игин бар бар була. То үтүктэр диэн муотах просто көрөн, оо, үчэ баатык оҥорбуттар иннин биир оценкалыы хайыы дьаамы. Онно хыанабытын чэпчэки оһоҕос гына сатыыбыт. Тоҕо диэтэххэ, любой саха киһитэ быһахтаныахтаах буол. Наһаа хыаналааҥа түстэххинэ эмиэ ол киһи барыта тыыласпат буолар буолар. Тем более маннык үчүгэй тимирдээх быһах били дьон туттарыгар диэн. Саха эр киһитэ быһахтаах буолуохтаах диэн. Оннук ба. Дэрэ, билигин оттон оҥоһулла турар тугу баран көрөр? Вездеход. Куһаҕан суол күүскэ сылдьар. Онно онно бэйэлэрэ таҥа сылдьаллар эбит уолаттар. Бу турар да. Пока арааматын уже иккини оҥорон атыылаатыгыт да Компьютерга проегын оҥотторо сылдьабыт. Ону ол проектин оҥоһулнаана сүдү аат ааттыы да иликпит амантыкпыты. Ээ. Ото били туохтар хайаабыттар быттана. Регистрациялыырга били хаҥа мотуордаан хаҥа мотуордаан буолуохта. Тону ин пока хайыы иликпит. Онтукпутун иин хайаан. Ото дьон хакаһанан оҥорон биэрэ буолах. Ону кини ойүргэр Ээ холобур анаабырдар заказтаабыттара били хоту сылдьарга уонна земляктарбыт заказтаабыттара. Аны ханнык туохха аналогынан оҥороҕутуй? Соколга майгыннатаҕыт дуу? Ээ уох туох кузовтаах гынан оҥоробут. Ити боотур курдук хунтаардар оҥороллор. Ээ. Тоҕо диэтэххэ, ол хотулар үүтээнэ суох сиргэ сылдьаллар, ону мантыҥ бэйэтэ үүтээн курдук бу. Кабиналаах, кабиналаах Онно же утуйаллар, онно же хайбыт. Онтон суоколуҥ аһаҕас буолар бу. Ну, били хойукка лыһыдьа булка сылдьаҕын онно. Тымныыга сылдьыаххын сөп. Кыһын да даже сылдьыахтарын. Өр оҥорон таарааты. Хайыны быа. Да? Билбэтэ, то билим пока оҥорбокко сылдьар. Дьиэ таһыгар үлэ элбэх буолан. Отон ырааңыларгытын төһөр Ырааңылары бастакыны өр оҥорбуппут, иккиһи иккиһи хас биир ый курдук оҥорбуппут быһыылаах. Туохтара били заказтаатахха кэлэрэ өр баҕайы этэ. Көлүөһэтэ, түннүгэ. Газовый сварканы айаҕатта. Хапчаастарбытын ити мотор, туох ити авторитет диэн маҕаһыынтан баран ылар этибит табаарыстарбытыттан. Бөттү. Оччо олох тимир тугун уһаарыытын, уһаныытын барытын баһылыыр курдук дьарайкыпыта. Өссө инженернэй үлэтэйин. Инженергит кими? Ол быраатым Дьулус диэн. Кини иһин ыһыаннаах оҕус. Бэйэм сваркалыырга даже хаҥа үөрэнним. Онон инники былаан туох баар тугу тутан хабан оҥорон көрүөххүтүн баҕараҕыт? Производство оҥорор киһи. Баҕаһына бар диэн да. Атаак туһалаах тэрил бу мантын. МЧСтарга, булчуттарга даҕаны, эти экологтарга тыа дьонугар тем более бии хорох дэриэбинэлэргэ били киһи кыайан сылдьыбат суоллаах инни. Аа, айын олох тоох суоллар. Хоту вообще олох көмүскэ тэҥнээх буолааман дигана. Оччо кэлин олох бу манан үчүгэй дьарыктаныаххын баҕараҕын да. Онтон үлэ үлэҕиттэн тэйэн хаалбат инигин. Үлээн илдьэ дьаанда. Эбүлүүбүн өлөбүн. Ээ Бүгүн операцияҕа баран оҥороҕун, онтон кэлэн киэһэ быах оҥорон таһааран кытта. Өссө ол быыгар вездеход оҥороҕун. Вездеход оҥороҕун. Все вади. Тэнник уонна кэлиҥҥи кэмҥэ бу маннык эдэр оҕолор хыстар буоллар дии бассайна. Бытта. Үлэһиккэ наадыйаан дуу? Наадыйам бу. Баҕалаах киһи кэлэн эйиэхэ үлэлиэн хөп. Баҕалаах киһи кэлэн билсиэн хөп бу. Үлэлиэн хамныан хөп диэ. Төгүн көрөшлөр Александрга махтанабыт оттон бу ыксал быһыгар кэлэн тэргэлы үүрү көтө сылдьар дьиэ кэргэнин үүрү көтө сөбүлүүн туох булаабыт хынньалаҥ кэмэ буолла оҕолорго кэлии барыга барбыттар ол иһин кыратык иллэҥ соҕус онуттан бүгүн хунтаарга бараар эмиэ үүрү көтө сылдьар ону тутаммын оттон үлэтин хамнаһыгар сырдаппытыгар махтанабыт. Аскаҕа махтал буоллун. Онуттан баҕа санаам барыта туоллун. Онуттан маннык ыччаты мунньаҥҥын, тулаҕар мунньаҥҥын, хаха уолаттары мунньаҥҥын, үлэлиэн баҕалаах уолаттары мунньаҥҥын, этэргэ үлэлээ-хамсаа, онуттан иннин диэки киэҥник хардылаан истик буолуохпут. Онтук күндү көрөөччүлэргэ этэбит, эһиги маннык Александр Ивашенко курдук уолаттары, үлэһит уолаттары билэр буоллаххытына, Миэхэ телеграм-каналбар киириҥ, санааҕытын үллэстиҥ. Аныгыскы биэригэ көрсүөххэ диэн.